President William Ruto nĩwaĩkĩĩthĩsya Akenya kana mũtambo wa matukũ aa wa ũiiti kwĩsĩla walan'yo wa SHA nũũtetheesya vanene kũmina ũkola na ũlũsani ũla ũkũweta ta ũneekũmbĩlĩte kĩnandũ kya ũiiti kya NHIF. Aineenea mathikonĩ ma mũyumbe wa Malava Malulu Injendi kauntinĩ ya Kakamega, Ruto nĩwakany'a ala meũleana na walan'yo ũũ wa SHA, aiweta ta mo manatwaĩsya ũlũsani kĩnandũnĩ kya NHIF, vala waendeea na kũthuthya ene nthĩ meyĩandĩkĩthye na SHA kwa wingĩ. Caleb Kyalo wa Mũtũnga na ĩlivoti. Mathikonĩ ma mũyumbe wa Malava Malulu Injendi, President Ruto nĩwakwatiw'a kũelesya sanzũ kana mũvango wa SHA wĩvo kwa kũtũa na ala mekũũkita. Nĩwamaweta ta alũsani ala manang'eaa nthĩnĩ wa walany'o wa navau ĩtina wa NHIF. Ruto nĩwathingĩlĩla kana ona vakany'wa ata, maendeea na kũsingatĩa mũvango ũyũ, na ũla wĩna mũĩkĩĩo kana nũũlũngala ĩtina wa kwĩkĩa mũvango na ataalamu maũthĩnĩkĩa thĩna ũla wĩvo. Hii makelele mnasikia kwa hii mitandao na nini na nini, ni watu ambao walikuwa wanaibia sisi siku ya NHIF. These are brokers. Oh, iko sijui, iko shida. Hata niliona juzi wakisema ati serikali itatumia bilioni 100 ati kwa system. Hakuna senti ya serikali itatumiwa kulipa system yeyote. We have, because we want to sort out the problem of fraud of the past, pesa nyingi ambayo ilikuwa inakusanywa na NHIF iliibiwa na matapeli na wakora ambao walikuwa wanajifanya wako na mahospitali. Fake claims, fraudulent claims consumed almost 40% of the money that was being raised by NHIF. Na hiyo haiwezi kufanyika mimi nikiwa rais tena. It will not happen. Na ndio sababu nimefanya consortium kubwa. Tukasema we are going to have a consortium of technology companies that is going to make sure that there are no fraudulent claims in SHA. Hakuna tena pesa ya umma itafujwa kwa mitandao, hata mujaze magazeti, makaratasi na nini mara ngapi, ati ndio mutulazimishe turudi nyuma kule kwa NHIF, mwendelee na kuiba. Hii haiwezekani. O ta ũu Ruto nĩwaweta kana silikalĩ wa oyu nũnenga ũiiti ũito ũla waĩlĩte na nĩ haki ya kĩla mwene nthĩ kũkwata ũiiti kwĩanana na katiba. We are firm, we are focused because we want a country where healthcare is not the preserve of the rich and those who can afford or those who have jobs. We want healthcare to be the right, as it is in the constitution, of every citizen of the Republic of Kenya. Kavindanĩ kau nake spika wa mbunge ya katĩ Moses Masika Wetangula akĩenda ene nthĩ metĩkĩle kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa mũvango wa SHA na kũnengane ngelekany'o na mũtũtia mũyumbe wa Malava na ũla ũnatũmĩie SHA nginya mwĩso wake. Kũu nake mũnene wa maminista Musalia Mudavadi akĩkany'a kũsambasa ngewa sya ũvũngũ kwĩsĩla isese sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo na mĩtandao. People don't adopt to change quickly. People don't appreciate change. Lakini mimi nataka kuambia, bili ya Mheshimiwa Malulu kule hospitali imekuwa kubwa sana, ikazidi ile bima ya bunge. Lakini bima ya bunge ikachukua ex gratia payment, ikatoa bili yote. And if the insurance of parliament can pay bills up to ex gratia level, it can also pay for you mwananchi up to ex gratia level. Ile tunawaomba tu, tusiangukie story ambazo si mzuri. Let us be decent in our reporting. Let us be realistic in our reporting. It is governments that issue title deeds, and the government of Kenya knows precisely what they are going to do, and the housing program will continue, and those who buy will get their title deed. Ala mevikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ mevo andũ ma mũsyĩ na ndongoi nĩmamũweta mũtũtia mũyumbe wa Malava Malulu Injendi ta ndongoi ĩnetũmĩte mũsyĩ kwayo na kwa ene nthĩ ala ĩnathũkũmaa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.